Tziu Giovanni si ricordat cando fiat arrutu s'aereu militari in Deu furia militari intzandus e cun mei ddoi fut Erasmu Sanna de Gesigu chi fut nebodi de signor Collu s'uficiali 'e posta chi nci fut immoi in Mobaidu no? E cussu fadiat su marconista poita prima de partiri sordau fut in seminariu però de seminariu ndi dd'iant fatu andai po fai su militari no? E fut marconista e m'iat tzerriau ca fureus meda amigus. Deu Giovanni, anda a sciri ca in Sant'Andria ant fatu u' campu 'e aviatzioni, brau, u' campu 'e aviatzioni in Sant'Andria, sigumenti nd'iant fatu in Ortacesu puru, ma Ortacesu est pianura. Agoa m'iat nau sa cosa ca ndi fut arrutu cussu aparicchiu e fui 'eniu puru 'eu un'orta po ndi ddu pigai. Sicchè unu de cussus chi fut beniu a innoi piciocheddu cumenti a mei a s'ora, fut sordau in s'aviatzioni, at nau, deu m'arregodu ca benia sempri a ndi pigai is motus a innoi s'aparecchiu e totu, at nau nc'iat un'omineddu, at nau cun d'una cara forti, si narat tziu Fulgentziu e fut babbu miu. E mi dd'iat nau tzia Delia. Delia puru, iat tzerriau Delia puru e intzandus iat chistionau sa storia cuss'omini. Ma issu timiat, nau, deu piciocheddu e timia puru a tocai cussas cosas, ma invecias custu omineddu, ddi arregodàt su nomini però, de tziu Fulgentziu, e sa bidda Meghenai fut pitichedda, innoi per esempiu is primu domus sa mia sceti innoi de babbu cussa de inguni, e cussa de Lallai inguni, no non nci non nc'iat nisciunu, totu cresuri, totu di arruga, innoi anca fatzu sa domu 'eu fut su mundetzaiu de totu su bixinau, depiat totu s'aliga innoi, e unu muntoni 'e cosa inguni. Fut aici, imoi sa bidda gei est crescia abastanza, no chi siat meda però gei est crescia beni, ant fatu bellas domus e totu.